Payabak po, magrosaryo tamo po. King lagyo ning igpampo ning anak po ning Espiritu Santo. Sasalpantaya ko, King Josig pang mayupayang tuto, linalang King Banwat yato, at kang Heso Kristo ang anak ng bugto nga ginuta mo, pengagliking upaya ni Banal Espiritu, mibait yakan Santa Mariang Virhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako King Cruz mete at mikutkut, tinipay karing mete, King Katlungaldo, sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa makaluklukwana ng Josig pang mayupayang tutu, iba't ka rin magbalik yan naman ketiban mo kum karing mabiyempo ang mga mate, sasalpantaya ko, King Banal Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisa Makding Santo, King Pangapatawa daring kasalanan, King Pangasublirang miering mete, at King Bie alanangga. Amen. Igpami at ikabanwa misambanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuaning lumuketi sulip, antibanwa. Inka kanan mi kingaldo aldoy, biyan mo kaya kami kingaldong yeni, ang puan ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya pa'y sawul kintukso, no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karisablang babayan, nuwan niya panamaning bunganing atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginoo at tsukeka. Nuwan ka karisablang babayan, nuwan niya panamaning bunganing atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginoo at tsukeka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunganing atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampon, king anakampon, king Espiritu Santo. Antimoing sa diyarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanganga. Amen. Ngeni po naman tala rin ni misteryos ning ligayo. Ing mumunang misteryos ning ligayo, ing pangasubli ng mebye Jesus. Igpami at ikabanwa misambanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ning lumukete sulip, antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo aldoy, biyan mo kaya kami kingaldo ngeni, ang poning ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya pa'y sawul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginoo at tsukeka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunganing atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginoo at tsukeka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunganing atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginoo at tsukeka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunganing atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginoo at tsukeka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunganing atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginoo at tsukeka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunganing atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginoo at tsukeka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunganing atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginoo at tsukeka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunganing atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginoo at tsukeka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunganing atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginoo at tsukeka.
Nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung Ginoo at ka. Nuwan ka karisablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, pon king anak ang pon king Espiritu Santo. Antimoing sa diyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alangangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligay banwari sa blang kaladwa. Lalong-lalo ratang mangailangan, king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesusing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kadwang misteryos ning ligayo, ing pamaytas na banwang Jesucristo. Ipami at syuka banwa, mi samban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo kaya ti sulip anti banwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kami karing sala mi kaya ka. Ante mo yung pamamatawad, mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa'y saul kintokso no na ikabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, bit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin buga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panamanin bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panamanin bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panamanin bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ning atyan mo'y Jesus. Ligaya, Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Iba at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan ngeni at kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligay banwari sablang kaladwa. Lalong ratang mangailangan king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesusing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryos ning ligaya, ing pamanipaning banal Espiritu, karing apostol. Igpami
Tsuka banwa misambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo kaya tisulipan ti banwa. In kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyem mo kaya kami kingaldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya paisawol kintuksuno ni kabos mo kami kay sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginuat kaya ka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras, ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginuat kaya ka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras, ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginuat kaya ka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras, ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginuat kaya ka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras, ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginuat kaya ka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras, ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginuat kaya ka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras, ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginuat kaya ka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras, ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginuat kaya ka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras, ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginuat kaya ka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras, ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginuat kaya ka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras, ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpam, pon king anak, pon king Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami ng apining impyerno. Yuli mo sana ligay banwari sablang kaladwa, lalong-lalo at ang mga ilangan, king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, ing maya papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kapata misterios ning ligaya, ing pamalyuli na banwa, ding anghel kang Birhen Maria, kaladwa at katawan. Ipami at syuka banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip at antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anti mo yung pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangin mo kaya paisawol kintok suno ni kabus mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at syukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at syukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at syukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at syukeka.
Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamanim bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mipmo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamanim bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mipmo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamanim bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mipmo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamanim bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mipmo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamanim bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mipmo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamanim bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mipmo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamanim bunga ning atyan mo'y Jesus. Ligaya, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman, king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami ng apining impyerno, yuli mo sana ligay banwari sablang kaladwa, lalong larat ang mangailangan, king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, ing maya papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryos ning ligaya, ing pangakorona na banwa ning Birhen Maria, karin banwa at yato. Igpami at ika banwa, sambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lumukete sulip anti banwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni, amponing pamatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka, anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya pa'y sabul king tuksuno na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwat siya ka, nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras, din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwat siya ka, nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras, din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwat siya ka, nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras, din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwat siya ka, nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras, din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwat siya ka, nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras, din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwat siya ka, nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras, din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwat siya ka, nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pon king oras, din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwat siya ka,
Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginuwad siya ka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginuwad siya ka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampon king anak ampon king Espiritu Santo. Antimoing sa diarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami ing apining impyerno. Yuli mo sana ligay banwari sablang kaladwa, lalong-lalo ratang mangailangan king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing maya papastul. Pakaluluan mo kami. Bapuray na, indong mapamakalulu, biyempon yu mo mga panaligan mi. Bapuray na, ikang ausan mi, ikang pepalakwan anak ng Eva, ikang pangis na wanming malalam. Daralong kay mga tatangis keniking karinaning luwa, nga munawari patulunan mi. Baligdan mo kami karing matamong mapamakalulu, ang ponong mapupus na, ing pangalako mi keti sulip. Ipakit me kaya kami, Jesus, ang bunga ning masampat ning atyan mo, o malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos, bami nga pa ngayon tuliran at nabangnan, ing pengako ng Yesukristong ginumi. Manalangin tamo, Diyos ming malugod, ampat ming bugbutong mong anak, kimbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pepakit na kaya kami ing ablas ning biye alanangga, daptan mo sapo king pauli ning kasantusan-tusan na rosaryo ning Birhen Maria, apakirasnan ming daptaning kalamnanda, at layon ming akamtaning pangakura, king uli na namang Yesukristong ginumi. Yanasa, king lagyuning igpamponing anak amponing Espiritu Santo. Amen.
Paroko Oking, opisina ng parokya. Maya payabak pong pasibayo, kaniting banalamisa, yabe tala po ka rin kay katang panalangin, ing kapasalamatan aning balayan aning maya papastol. Antimurin, ing kapasalamatan dareng parish, pastoral council, parish finance council, barangay pastoral council, chapel pastoral council. Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Munoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Miss Corazon Nicdao, Malu Webb, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Rolando and Emily Narne, Arnold and Joscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungka, Nicomedes and Jocelyn Dungka, Herbert and Arcel Dungka, Elizer and Jocelyn Dungka, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Alice Velez, Elizabeth Calma, Jigger Rio and Cheska Nick Dukut, Luz Angeles, Carmina Cipriano, Roden Palo, Ian Joseph Valencia, Eduardo and Frida Gomez, Omer and Vilma Valencia. Ezel Kaisip, Bella Gueco. Special intention ng Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia,
Edsel and Annalisa Villapando, Ether Monique Galang, Romalyn and Razel Gomez. Birthday blessings para kari Chito Butchu, Emeteria Mercado, keng kayong 90th birthday, at Chloe Miranda. Para king quick recovery ng Florence, Mary, Coswick, Restino David. Complete healing ng Dan Concepcion at Rose Ann Santos. Para kingalanggang kapaynawan daring kaladwa dari Fredelito, Manuel, Roberto Santiago, Rudy Posada, keng karelang death anniversary. At ang timurin para karing kaladwa dari Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Efren Gambi, Dalisay, Armando David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Aguinaldo, Jose, David Jr., Tatang Mau, Delfina, Hilarion, Elvira, Aida, Pedro, Jobita, Fernando, Normita, Aileen, Lolita, Emeteria, Adelaido, Ruperto Sr., Lourdes, Ruperto Jr., Paula, Pedro, Maria, Raimundo, Lourdes, Romeo, Ruben, Marvin, Reneboy, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Anting meto nga pamilya, makiabe tampo king pamuklat adalit. Sa
king lagyuning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili kay kayo, At keka antimurin, kapata, dabayabe tang magmasusi kaniting banal na Eukaristiya, king katlunang Domingo ning Kwaresma, kabang yampang tanaman ning kapasalamatan, para king maragul ng kalam ning parokya na ning Maya Papastol, ketiking kekatang balayan. Adwampulot siyam abanwanay milabas mitatagya ing parokya tamo. King mitmong kapasalamatan, kekatang yampang iting misa tadwan, ing kasaupanan ning Ginoo, king mas lakwas pasanang sumulong at dagol ing kasalpantayanan king Ginoo, ating masabal at malasakit tamo king metong at metong anting metong aparokya. Batangan pong maging karapat dapat si siyan talapa at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kumbina, king isip, amano at dapat at may aliwang kakulangan. Ulinitay pa nagapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutam. ing Dios sa mayupayang tutu pakalulwa na katamo at kimpangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana king Bie Alananga. Amen. Pakaluluan mo kami, Ginoo, pakaluluan mo kami, Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginoo, Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginoo, pakaluluan mo kami. Manalangin tamo. Ginoo, king pamakirake mi kaniting sakramento, tanggapan mi sana ing kapatawaran mo, at matipon keng miyabe-yabe king pamisan metong at kapayapan. Itingan po adwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyet magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king panga-Diyos manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat, kinlibro ning Exodo. In Diyos, gingkas na lang ang dating amano, nga nang bigsalita. Ako ing Ginoo akekan Diyos, amilwal keka kinlabuad ning heito, in lugal, anong nuka mayalipan. Eka mikakayaliwan Diyos, subali ka ako. Eka mandukit idolo, akayas kening nano paman kimban wambabo, kinlabwad lalam, o kindanuman lalam nin labwad. Eka duro ko karela, ni emula sana samban, uling ako ing Ginoo akekan Diyos. Diyos kong mapangalalo at biyasang gaganti karimpengan nakda, ang gana karing apurang sepupunan, at apurang tud, dempengaring masama ka na ako. Dapot papakita ng kongga na ka, ring libu-libong dayi, daring lulugod ka na ako, at tutupad ka ring kakong kautusan. Eme gagamitan, kingalang kabaldugan, inlagyuning ginong kekan Diyos, uling ing Ginoo ene paboren, emi parusan, ing nino manggagamit kinlagyuna. Kingalang kabaldugan, apamangamit. Ganakan me ingaldo na ni Sabat at pabanalan me. Kilubding ana mayaldo, magobra ka at gampanan mo in sablang obra mo. Dapot in kapitungaldo, metong yan Sabat, para king Ginong kekan Diyos.
Alakang gagampanan nanuman obra kingaldo nga ito, at emoyi ka, nune pati na inganak mong lalaki at anak mong babae. Dingalipan mong lalaki at babae. Dingke kang animal, at indayuan ang makipamalen kaya ka. Pablasang kilubning anamaldo, ing ginugewa ning banwo, at ing labod at ing dayat malat, at ing sablang at yukareti, dapot king kapitungaldo, pepay nawayo. Ito yung sangkan nung bakit benendisyon na niya yung gino, ingaldo ni Sabat at gewa ning sagrado. Igalang may tatamo at ima mo, banlambayan imbye mo kinlabod. Ababyan na kaya ka ning gino a kaya kan Diyos. Eka makamate, eka makipangalugod, eka manako, eka babye pamanyaksing etuto, laban kim para mong tao. Eme paimbugnan imbalenin para mong tao, ni eme pangalbugan nan inkeyang asawa, ni inkeyang alipan. Lalaki yaman o babae, ni inkeyang baka, ni inkeyang asno, ni nanong maman pibansyano. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Dios. Dalit apakibat, o Ginoo at tsulakeka ringamanong mapagkalam kimbe alanganga. O Ginoo, at tsula ka, ringamanong makapagkalambi alanganga. Imbatas ning Ginoo ganapya, babiyayang panibayong biye king kaladwa. Ing tuntunan ning Ginoo matatagya, kintaong alambalo, kabyesnan ing babyena. O Ginoo, at tsula ka, ringamanong makapagkalambi alanganga. Ding kautusan ning Ginoo matulid la, ding puso ning tutupad karela, babyelan tula. Inyuyutos ning Ginoo malino, babye sala karing mata. O Ginoo, at tsula ka, ringamanong makapagkalambi alanganga. Intakot king Ginoo dalise, at manatili kapilampaman. Dingatol ni Ginoo pawalang katutuan, at makatuliran langan. O Ginoo, at tsula ka, ringamanong makapagkalambi alanganga. Pibuburyan lang may git pa king ginto, may git pa king dalise diling ginto. Di nga mano na may git lang yumo kaya sa aking pulot panilan, may git pa king pulot panilan akayakwa-akwa. O Ginoo, at tsula ka, ringamanong makapagkalambi alanganga. Pamamasang ibot, king mumuna ng sulat San Pablo, king kapulungan karin Korinto. Ding Hudyo, makidwang lang mala bilang katibayan, at ding Griego, kabyas na naman ing panintunanda. Oy ni, ikami naman at ti kami keti, manaral tungkol king metong a Kristong mipako king krus. Para karing Hudyo, itimetong yang sagabal na era agyong lakbangan. Para karing hentil naman, iti metong yang kamulangan. Dapat para karetang inawos na ning Diyos, Hudyo laman o hentil, metong yang Kristo a upaya na at kabyas na ning Diyos. Uling balamo kamulanganing Diyos, may git e palak kabyasnan kesa aking kabyasnan tao. Ating balamo kay naning Diyos, may git e palak sikanan kesa aking sikananing tao. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Parangalan tayo po yung maya pabalita.
Ing Diyos tutuneng ligoran ning yato, ang gaking binyeneng bugtong ng anak. Ing ninuman salpantaya king anak na, at tsukaya ing biye alanganga. Jesus, Ginoong Jesus, ligaya't kapurian keka. Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ing Ginoo manatili kayo, At keka antimurin. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Mapila na yaldo, bayo miras sing Paskwa daring Hudyo, i Jesus sinubaya Jerusalem. Karas na kilubning templo, disna na laring taong mamisaling baka, tupa, ampong, patipati. Antimurin ding talapaglibe kwalta, pakalukluk, karing-karelang lamesa. Ginawayang pamarug king mapila na kapirasong lubid at penabi na langan lumwal king templo, pati na ring baka at tupa, sa kanalapin niyang bulat ding pera da ring talapaglibe kwalta. Penwag na laring lamesara, at nga nang sinabi karetang mamisaling patipate, ilwalyo keti, ingega na ganang yan, at tuknangan niyang gagawan palengki, ing pibale-bale ng ibpako. Kanitara aga nakari nga lagad na ing amano ning kasulatan. Mikakaluku, kupuso, king pamagmalasakit, king pibale-bale mo. Mekyalam laring Hudyo at ngara. Nanoing wagang apakit mo ke kami para apa matuliran mo ing kekang depatan. Mekibati Jesus. Lasakan niya iting templo. At kilubning at lungaldo, italakad keng pasibayo. Ding Hudyo ngarang minatba. 46 abanwa ren tagawan iting templo. At ika italakab me kilubnamo ning at lungaldo. Dapoting templo nga manwa na yapin ing keyang katawan. At inyang sinublining mebye Jesus aga nakadaring alagad na king sinabi napin iti. At meniwala la king kasulatan at king sablang sinabi ng Jesus. Kanitang Jesus at Jerusalem para king fiesta ning Paskwa, dakalang meniwala keya. Dapo ti Jesus, napigkatiwala ing sarili na karela, pablasang balo na langan ding tao. Na kailangan ing patututungkol king nino pa bang tao. Huling Jesus, balo na ingatyo king puso ning balang tao. Pakamalan kong kapatad, ding mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayapayabak po kay kayungan. Maya payabak po. Itamungan po, familiar tamo keng palengki. Itamungan, mekad miras na at may malengki na misan kay katamo. Pero maralas, den kay katang ima ayat sukeningeni, maralas la kareng palengki. Ne po. Nano ngakit mo keng palengki? Bisa ka te bisa, uling atin pong asan, malanam. Ne? Nang kaya ating manok, medyo malansang bagya. Ating babi,
O yan eh. Makanyang kayo eh. Medyo ating maantot-antot nga na po. Miyaliwa ng klaseng bawi nga babaw mo kem palengke. At uling palengke yapin, mo muna manaiwasan ng makelat. Mekad kaibat na ning pamanagtinda, kanita la pa makapaglinis masalese. Pero kabang oras na ning pamamanyali at pamamisali, haro Diyos ko, akit mo miyaliwang kelat keng palengke. Nyaring may arti-arti, ewari, labisang mamalengki. No karla mo manyale, ball. Ne? Tala ka rin ball. Pero, nawenta nga mo na aliwa pa mo rin keng palengki. Nanong akit mo keng palengki nga kupen, munandili, sabla-sabla ating presyo. Ne? Lawen me atin langan makakabit a price tag, gayaman wantam. Panay ko nga kakitini, tapong abiyas, tanggawan din bundok makanyan, nepo, ane kasanting pangasamasan, pero ketang babo na nanong makatarak. 50 kilo nga na, 45 kilo, 30 kilo, wala natin 30 kilo ngayon eh. Pero, ito yung makatarak ka rin. Potang makalataging guli, makanyan mo naman. Ating makaplastic tag ng makabit. Kamatis ya, dinala ng kilo. Kamal na. Ne? Potang kay kanita, miyaliwang guli, tinla namang kanya-kanyang presyo. Makanyan ngan, gana-gana ating presyo. Tutuman niya maning mumunta palengke, nakarakalaya kakit. Ay, salik makanta. Ay, salik makanta. Ay, tao sa tita, salik kong makanta nga mo. Ingkutang, tingkang pera. Ale, tingkang pera. Kasi, nung ali, for your eyes only, laren. Window shopping ka mo. Aga nakakupuan niyang webis, tabalo na nung dintang kemparing mataba, kakagliyata, nepo. Sabi ko, bisa kong mga gatang kamansi. Mamang ko pong makanta. Gatang kamansi. Nya nga napunining ka na kung magluto. Sige po, among lumawe ko nga na. Kakabudlalawe. Salwan me. Uling nungali, tamangan kamansi. Noon pwedeng lawen miya mo, window shopping ya ito. Gana-gana ating presyo. Aliwa mo po yung gana-gana ating presyo, aminan tatali, neng kayatin mapilan. Mapilan mo naman, akapamurait nan, keng palengki. Ale, timbangan niya yan, o kaya nung nanu pa man, neng kay pisalide, ngayon pala, sirane, ne? Ating kapamurait nan. Aliwa mo rin magtinda, pati ita mo, neng kay. Tawad na kan tawad, na kamaling kamatis. Kapit nana mo, nga mo. Dagdagan me, nga mo. Di nagdag nergo. Tse nga, nalinampas ding metong agulis. Dagdagan me pa, metong pa, nga mo. Ayan na talaga balyari, nga na. Binyena na kaya kayong plastic. O sige, nga mo. Tatala na kang 3 kamatis kanyan. O kebi mo la. O ready rin dagdag ko, nga mo. Tinya pangakarapat. Alana, nepo. At hindi ta kakapamurait nan, nepo. Anyapin, nung ini nga kakit mo king palengke, ingay ganaganang yan, pati na panugali, malyari mong dala king templo. Malyari. Halin. Pwede. Bakit? Kasi maragulyang maragula pamiyaliwa. Anya pinaintindihan tayo yung ginu, kening ebanghelyo. Pablasang balamo mo, ikit na, disnana king templo, gewaring balamo palengki, ing balena, ning ipa. Karin pakatalatagla, deng panyaluan para king pamidaon. At atin yayaliwang klase, karin pa mo madidivide na, karin pa mo, balamo at inanditak-ditak ka diskriminasyon. Nung kalulu ka, sali kang pati-pati, pekamura la rin eh. Nung medyo agyo-agyo mo, sali kang kambing o kaya tupa. Maragul-dagul na yung bagya. Pero nung big time ka, baka, yung saluan mo, karagul na, at yang ihayin mo. Depende kasi kano ka rin asok. Siyempre, mas dita kaya asok yung pati-pati. Kay santingan niya, yung tupa. Pero nung yung baka, ginuko, karagal na asok niya at karambat ng mamasok. Balamo mo itang asok ka mamanik mo naman kaning panalangin at kayadwanan kay nga pong ginu. Balamo, may papalapit ka kay nga pong ginu. Pero nga naning ginu, kaya ning ebanghelyo,
ali, eken makakwayan, ne? Nune, manatili ya, ingapong ginuking balang metong kekatamo. At emiasali, ingapong ginu, mandatila ya kekatamo. Nyapin, dapat pante-pante, ing lawe, king balang metong kekatamo. Nyapin po karas, dakarin, penwag na inge gana-gana, at mimwayat sinabi na karela, eye gagawang palengke, ing bale ng ibpaku. Nabala mo, everything has a price tag. Lakone, lininis ng templo kapamilatanan ng pamaglakona, karing miyaliwang presyo, price tag, karin. Ewari po yung haustamo ken templo, balena ni nga pong ginu. Sa tingya po ken Tagalog, tahanan ng Diyos. Ne? Salitang ugat, root word na ning tahanan, nanuya? Tahan. Ne? Potanging anak, maliswas siya, maguguluya, mangagaya, at emi paindaton, nang sabihan mo potang kakargan me, tahan na nga mo. Wala mo'y sabihan mo magkalmado ka. O yan ing kekbalena ni nga pong Ginoo, ang tahanan ng Diyos. Na potang linob ka, mikalma ka, pilubluban. Panamdaman mo ing kapayapan. Mipanatag ka, pamis sari-sarili. At damdaman mo ing kabanalan. O yan, ing balena ni nga pong Ginoo, tahanan nga na. Anya, eya po palengke, alayang price tag. May ngari mo wari, king kaya kayong pibale-bale, tahanan natin. Ano po, tayong pibale-bale tamo. Potawaring at suka kayong pibale-bale, potang hikit bin tatang, nangakit mo kayo. Aw yan, itatang ko nga mo. Nang makabit, itang kayang payslip. Yan waking kaya kang lalawen. Magkano yung sweldo mo tang, nga mo kaya. Potang halimbawa, akit mo rin anak, o rin din pigagastusan, nga mo karela. Ay, ni nga mo, elementary pa mo, gagastos siya mga 5,000 yung banwa. Ay, ni high school ne, maragul-dagul na yun, mga 10,000 yung banwa. Aro, Diyos ko, ni college ne, matrikula na pa ni mamabot ng 50 yung banwa. Putang akakit mo la, 50 mil, muntanak kene nga mo. 10 mil, muntanak kene nga mo. Aline po, putang halimbawa yung ima, at tatalan king kaban ning tipan nga tamo. Yan tatalan king ganaganang budget, tewari. Unong liklok mi mama, keni namin luklukang katanga mo. Tsaka sabyang kaya, magkano yung pemalengki mo nandin? Magkano binayad mong kuryente? Magkano yung binayad mong danom? Palagi ako po palinga na kamakasakmal. King kapagal ko na ngayon, putang kay kwentan mo ko nga nakikane po. Kasi king bale, ala namang mi pangwenta, ale. Nano'y mimiral king bale, the respect for each other. Ing kagalangan daring anak karing karelang pengari, ing kagalangan daring miyasawa king metong at metong, pati na ing kagalangan da, karing anak da. Because they live in harmony. Bibibiyela king karelang pamipagmasabal, pamitambayan, pamisasan metong, at respeton kagalangan king metong at metong. O yan ing metong nga pibale-bale. Nung ing metong nga pibale-bale ang tiya kanyan, makanya niya naman sana ing pibale-bale na ning apong Ginu. Itabo po, pagmasosyan tayang ngening aldo nga iti, ing 29th founding anniversary na ning kekatang parokya. Apigupin nanding magumpisa, yang pang tayong maragul ang kapasalamatan. Kingatin tamong parokya at sining kekatang pisamban, ing templo na ning Diyos. Yapin po tang abak marano, nakit mo no karakaldeng bumunta keti. Manahimik lamo. Balamo mo keti mi panatagla. Kay ba't na ning kekang busy schedule, kay ba't na ring aldoldo mong pangabalanan, deng miyayaliwang stress tamo king biye, deng pressures tamo king biye. Potang miras kapisamban, sana panamdaman mong tahan na nga nakeka ni nga pong Ginoo. Balamo mo, kalmado ka mo. Magpanatag ka, mipayapa ka, at tsuku, keni, nga nakeka. You encounter the Lord inside the church, nepo. Pero migit pa kanyan, ing kekatang panalangin. Uling kening ebanghelyo nga na ning Ginoo, la sa kanyang templo at king katlong aldo, italakad keng pasibayo.
Aliwana po ing templong ini nga manwana no ne ing mismong sarili na. At ing Ginoo sinabi na kay katamo, itamo ing karinana ning Dios. Mandatila ya kay katamo ing apong Ginoo. Yapin po po tang mikit-ikit takeng misa na sabyaning pari kay kayo. Ing Ginoo manatili ya kay kayo. Olen mo na. At suya kay kayo at babyeya naman kanako. At suya king balang metong kay katamo. Anyapin as we celebrate our 29th anniversary as a parish, sana lakwas tumingkad ita na yung ginuha kakit taya king metong at metong, mitmong respeto, mitmong kagalangan, mitmong lugod at pakamal king metong at metong. Nung makanyan tapan lalawe ne po, karagbalage ko, karagul na isulong pa ning kasalpantayanan tamo, karagul na isulong pa ning parokya tamo, at karagul na pa ning kekatamong pamakyagum kay ngapong Ginoo. Nung ini ing balena ni ngapong Ginoo ang tahanan ng Ama, itamo nga namin takeni kanyang mga anak, nga kupen minanu-nanu tamo. Mikakapatad. At anting mikakapatad, mipapagmasabal, mikakalugod, misasan metong. O yan ing panalangin tamo king parokya na ning mayap apastol. King sana manatili ing kekatamong pamiyugnayan, pamisan metong pamagmasabal, at ing maragultang pakamal at lugod. King parokya at king miyayaliwa tamong kararaptanan, deng programa na at ingkeyang paintungulan. Amen. Kaditi pong 29th anniversary na ning parokya, ibayuda ing pangako ning kasuywan, muna karing miyayaliwang pastula na ning parokya ning Maya Papastol, deng miyaliwang Chapel Pastoral Councils. Pakamalan ming kura paroko at yungeni, kingarapan ding parokyano sa mepili, ban sumuyo antimong mamuntuka ning Parish Pastoral at Parish Finance Council. Hausan kay pungening coordinator. Balang mapipili king komunidad mayayaw siyang sumuyo at mani muna king balayan. Mi pagkatiwanan laban mga siwa king pamangailangan na ning komunidad. Aw santala pungeni ring kapatad tamo king kasuywan, ding barangay pastoral council, ning parokya ning Maya Papastol, bani biela ring tangu, karing kayadwanan na ning karelang tungkulan. Umpisan tayo po king pastula na ning Bulaon, barangay Bulaon, pastula ng San Antonio de Padua, pastula ng San Rafael, king San Rafael, Mexico, ing pastula na po ning Banal a Familia Munta Holy kay po kay Family narap- Summerfields, ing pastula ng San Jose Talapagobra o ing St. Joseph the Worker Houseland Community, ing pastula na pong San Antonio de Padua, San Anton Bacolor, ing pastula ng Santa Barbara. Magdikit-dikit kayo po, dakal kayo. Ing pastula na pong ning Balas, pastula na po ng Santa Ines, pastula ng San Vicente, Diakono, ing pastula na ning Potrero, ing pastula na po ning Kabetikan, Lourdes,
Ing pastula na po ning parulog. Ing pastula ning maliwalo. Pastula ning kabangbangan. Pastula na po ning duwat. Ating pastula na ning phase 2. Pakamalan kong kapatad, ikong may pili kaniting kasuyuan, mamuntukan karing miyayaliwang pastulan asakop na ning parokya ning Maya Papastol, kailangan kong maging alimbawa ning pamibiyebye Kristiyano, king kasalpantayanan at asal. Kailangan kong sumulong king kabanalan, kapamilatanan ning sakramento ning lugod at pamisanmetong. Uling maging manimuna na ko ning komunidad, sukat kong makapasubali king pamanupadyo king kautusan na ning Ginoo at pamaglugod kaparang tao. Ngeni, arapan na ning mabilog a pastula na ning parokya tamo, pakibatan yung ring mapila na kutang ukol king kekong maging tungkulan. Ikayo pong may pili, anting mamantukan karing miyaliwang pastula na ning kekatang parokya, makasadya kong ganap kaniting kasuywan, antimong manimuna king komunidad, at kapamilatan na niti, makirake ko king pamipatatag na ning keyang kayarian. Makasadya kayo pong mga siwa at magmasabal, sumuyo nung makananuyang sinuyo ing Ginoo king at karing sa sakupan tang pastulan, lumingap king balang balayan at kapamilatan na niti, makirake ko king pamipatatag na ning keyang kayarian. Makasadya kayong sesenla, ring ganaganang tupa na ning pastulan asa sakupan tamo, na anumang maging interes at pisabyan kaniting kekatang pastulan at lalo na yung paintungol niya ing kapakanana ning mabilog a parokya na ning Mayap Apastol. Ngeni pong makasadya kayo itasyo ring gamat yung wanan at mangakong katapatan king kekong tungkulan. Tuki ko po kanako, yako, ing lagyuyo, may piling anting posisyon nyo. Ing pastula na, ning pastulan nyo. Lubos kong mangako, king magobra, lumingap at magmasabal, karing kapatad, ning balang pastulan mi, king kagiwan mi, at lubos magmasabal, king kekeng tungkulan, at manalig kami, king pamanantabe, at kasaupaning Diyos. Ngeni puring pamuntok na ring balang pastulan, manyindilang kandila, at sinjidala ding kayabera. Ako ang timong miyatasan king upaya ning Santa Iglesia anting kura paroko na ning Maya Papastol, makanyan kong patibayan ing kekong tungkulan. At ngeni kekatamong pabanalan, ing pamibayuyu king kekayong tungkulan, karing kekayong pastulan. Duku ko po. O ginong mapaglingap karing sabla, alakang mamaus at mamili banitubod la,
ring kekang anak banitatagya ing kekang pastulan painturo king kekang kayarian. Ipagamwa mo mi keka king itubod me ing kekang banal espiritu ngeni karing kekang miyaliwang pastulan apamuntok bendisyonan mula king nasarang sumuyo keka itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dagtano po rin kandila, marapta po karela. Already po rin kekatamong talasuyo, karing miyaliwang pastulan as Barangay Pastoral Council, palakpakan tala pong masikan. At eni, ausan ko po, ding may pili ban sumuyo ang timong mamuntukan ng Parish Pastoral at Parish Finance Council. Coordinator, Sister Isabel D. Bautista. Vice Coordinator, Brother Renato S. David. Secretary, Sister Liberty F. Isip. Chair, Ministry on Formation, Brother Renato C. Mamukod. Chair, Ministry on Liturgy, Sister Evelyn D. Sotomayor. Chair, Ministry on Service, Sister Elizabeth Y. Manuge. At din kay katang Parish Finance Council, Coordinator and Treasurer, Sister Agnes Senen E. Sarmiento. Auditor, Brother Rigoberto D. Cunanan. At King Charge Temporalities, Brother Aurelio M. Escoto. Pakamalan ming kura paroko, at yungeni king arapan, dening parokyanos, ame pili, bansumuyo, antimong mamuntukan ning Parish Pastoral at Parish Finance Councils. Kapatad, bayo kayo sumulong ang timong mamuntukan ning Parish Pastoral Council, amponing Parish Finance Council, ibayo yung eni arapaning banal a kapulungan ning Dios, ing mabilog a pastulan ning parokya, ing kapagnasan yung gampanan iting tungkulan. Pakamalan kong kapatad, laus king lubyong ipangako king italagaye ing sariliyo para king kasuyuan ning banal a kapulungan. Laus king lubyo pangako ing gampananyo ing katungkulan kambening mapakumbabang lugod king Dios sampon kaparang tao. Baniting upayang mantabe ampon sumaup king kapakinabangan ning parokya ning mayap apostol. Laus king lubyong ipangako king iyakmayong paratik ing kasuyuanyo king alimbawa ng Kristo. Antimong talasuyo para karing sabla. Manalig king kasaupaning ginong Dios at ning talapagligtas tamong Yesu Kristo, tatalaga talangeni ring kapatad tamo king arapan aniting altar,
para king tungkulan ampon kasuyuan antimong pamuntok ning Parish Pastoral Council amponing Parish Finance Councils. Pabanalan tamong ening kekong pangako, impong pamuntok, sinjan dala ring karelang kandila, sinjan dala ring karelang kayagong. Duko. Ginong Diyos, mayupaya, tinipon mo kami ngeni, ang timong parokya ning Maya Papastol, bendisyonan mula, reting mamuntukan ning Parish Pastoral Council, amponing Parish Finance Council. Mananunasanang ing banal Espiritu, aslaga na lakaisipan, at antabayanan ning karelang balang kimot, kabang manigobrala king kekang banal a kapulungan, itinganaduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Antimong tanda ning pamananggap tamo karing kapatad tamong subuyo bilang pamuntok na ning parokya, palakpakan talapong masikan. Panimunan da katamo po ngeni king pamipasyag ning kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipang ipang maypayang tutu, tutu, dinalang dinalang ing banwat yato, at at kang kang Jesucristo, Jesucristo anak ng bugtong nga ginutamo, pengagliking upaya ng banalay Espiritu, mibait kang Santa Mariang Miriam, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliyang mebye, pepaita siya banwa, makalukluk wananing Diyos, igpang maypayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, banmukum ka rin mabye ampon may nga mati. Sasalpantaya ko, king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santos, king pamapatawad da ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king de alanganga. Amen. Mitipon kaniting balening panalangin, mausta mo king Ginu, banadwan ing pamangailangan tamo. Ing pakibat tamo, Ginu, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Banding anib ning banal a kapulungan, ampon ding magsadyang maging anib niti, manakit lang bayong sikanan king pakalulo ning Diyos, manalangin tamo king Ginu. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Banding sablang bansa ampon lahi, manakit lang manatiling kapayapan king plano ning Diyos para keting yato, manalangin tamo king Ginu. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Banding masakit, salunan, ampon mabibinano, mananik lang kasasnawan, king lugod ning Diyos, manalangin tamo king Ginu. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Banding sasamba ni Keti, manakit lang pihong pamanayid, king kabyas na ning Diyos, manalangin tamo king Ginu. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang meyang unabye, manakit lasanang alang kapupusan na tula, king templo ning ligaya ning Diyos, manalangin tamo king Ginu. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngeni po, adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ginong Diyos, matingid kang makiramdam king panalangin ning balayan mo, karing balang panaunampon lugal, keka kami manalig, amponaduan mi ing maganakamong bendisyon,
king kapamilatan ng Kristo Jesus, ngeni ampon kapilan paman. Amen. Manalangin kayo kapatat, bandeting kakatamong daon matanggapla, arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapanes saning Ginoy ting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo,
king katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, Ginoo king pamakirakemi, Ginoo ka pamilataning grasya na niting sakripisyo ikesanang manyawad kapatawaran, makasadya king mamatawad king metong at metong. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. King Ginoo manatili kay kayo, At keka yat antemorin, nayo rem puso yu, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa Dios king alananggat lubos mayupaya. Iting maulanang panahon ning grasya ing regalo mo king kekang pamilya, ban makapagbayo ke pilubluban. Dirinan mo keng sikanan, ban padalisayan ding ke kaming puso, ban asupil ding ke kaming hilig, at kapamilatan niti malaya kaming makasuyo keka. Tuturo mo keng mibyebye kaniting lili, pasayato kabang ding puso mi, makayat nala king mapupus ayato. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya. Layon makyabe king alangtok ng dang pamamye kapurian kekay niya ngamingan manalangin. Nipnuyeng banwa, ting labwat, kingke, kang ligaya, o sana, king kakatas-katasan, nuwan yung daratang, king lagyo, ning Ginoo, nuwan yung daratang, king lagyo, ning Ginoo, o sana, king kakatas-katasan, nuwan yung daratang, king lagyo, ning Ginoo, nuwan yung daratang, king lagyo, tunay kapin banalo Ginoo sibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi pabanalan mo sare tingayin kingambon ning espiritu mo ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan yat manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape at kabang pasalamata na kapiraso ne at binyene karingkeyang disipulos nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye iting kanakong katawan amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis at kabang pasalamata na kang pasibayo binyene karingkeyang alagad nga na kuananye at minum kayo kaniti ikayungan uling iting kalis ning kanakong daya ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayot para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan nyo iti anting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. Ginuking ke kang krus at pamanyubling niye, kinabus mo kami. Ika'y tala pagligtas, ika'y tala pagligtas, ika'y tala pagligtas ning yato. Iniyang yaning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miya daraon miya keka o ginuing tinape ning biyating kalis ning kaligtasan. Layon dakang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake, king katawad at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato, baniganap me king lugod. Muna, kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kaya king Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan, ing pangasubling miya ding sablang mayango na biye, amen nalig, king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana, king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake, king biela nangga. Kambe ning Nuana Virgen Maria induning Dios. Kambe ng San Jose, ing mal ng esposo. Ring Nuana Apostoles at ing sablang santo sa may matula keka, king keka baning panahon. Layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesukristong anak mo. King kapamilatana, kamben at kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutukagom ning Espiritu Santo, kaya kaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen, amen, anting meto nga familia anak na ning meto nga ipa, manalangin ta kaya kim panalangin tiro na ning Ginoo. Itangan po, ipami at subanwa, misamban yaing lagyu mo. Datanging kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, ket isulip antibanwa, mi pamintuan ing loob mo, ing kakanan mi King Aldo, ibiemu ke kami King Aldo ngeni, amponi patawad buke kami, ding salami ke ka, anting pamabatawad mi, karing mi kasala ke kami, bangaye mo ke pay Saul king tukso, nune
kabusking marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saup din kaya kang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyeng nuwana paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kekaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, kingalanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at geni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babyeku kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia, adagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo ing mikakapayapan at pamisan metong ya. Ikang mabibiyet, magari, manggaman, king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka antimurin. Ipakit tapoy, mikakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po, kaya kongan. Nyoing kordero ni Dios, nyoing milalako, king kasalanan ning yato, nuan laring may yaos, king dulang ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat igkasmay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawad at daya ng Kristo, ingata nakatasa, tisadsad, hangga king biyela nangga. Amen.
kaya kayo pong kapatadming at yuking karelang pibale-bale, na may katanggap king banala komunyon, abayan niyo ko pong manalangin, king dapat ng espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bage, at pagnasan ko'ing tanggapan da ka, dapot pauli ning ngening penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, bala mo mawari at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka, emo sana pain tulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. Ginuking pamakirakemi kaniting sakramento, tanggapan misanay kapatawaran mo, at matipon keng miyabi-yabi king pamisan metong at kapayapan. Hitingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluko po sagli. First Sunday po pasibayo, at niya pinatsuta mo ngeni para king second collection para king vocations. Then pong kikatang magpari, metong po kakila, hindi kaya betayi kiyan. May kisan metong yaking kikatamin parish anniversary. At ini pong buong bulan na ning Marso, yapin po ing entrance exam, karin po king Mother of Good Counsel Seminary, karin ko po mayari, ne po. Anyapin sana, doon ating kayo pong anak, paunakan, kakilala, manakit na kayong yan, di takyarugong bukasyon, ne po, ken mo magumpisa yan. Pabalo na sa kami, bang kanitayan tabayanan niya, at ayagyag niya, makipag-exam karin king seminaryo. Then pong katamong nights, nga kupin kayo, uling makayanib la, bala mo pinaitat, inonditak, ne po, king pamagpari, king bukasyon, anyapin, on Saturday, mag-test la po ring 7 grade 10 students. Anyapin po panikwanan tamo, ila po mandatory karela karing grade 10. Itan 12, nung bisala, makyabela. Nung atin pong high school, eko po pilitan. Pero itan 10, all of them should experience the seminary entrance exam. Yan na naman po kasi buring sabihan, mag-exam ka, bukas pari na ka. Ne, alipo. Nakalya pa po yan, apulo ya pang banwa, mag-aral ka at misip ka nung talagang para ka rin ka. So this will be the whole Saturday, whole month of March, denge ganaganang Sabado na, atin pong entrance exam. Di pa pong mapilan yata ang announcements? Kapabaluan po, ding makatuki ila ding tuntunan tamo para king dala ning krus, ngening paruminggo. Iti po magumpisayang alas 4 ning gat panapon. March 5, Tuesday po, Phase 2. Ito pong March 7, Thursday, District 1. Salamat po. Phase 2 po, yapin itang karin, po itang mboka karin. District 1, po tare balo rin nga liwa, yung bandaketa, Santa Barbara, San Antonio, Parulog, Kabambangan. So, kata pong banda ka rin, bandang butika ka rin, po. At ganipin po is celebration of our 29th parish anniversary. Simply yamo po, deni mong 4 masses tamo, hila po yung pa mag-celebrate tamong simply keng anibersaryo tamo. 29th ya po kasi Next year, starting this anniversary, kick off yaini para po king 1-year celebration for the 30th anniversary on 2025. That will be March 3 of next year. Nepo. So, yung buong banwa kanya na ini, April, May, June, diretso at intamungan monthly activities in preparation for the 30th. O ba't po karin tayo celebrate? Muna po, babilugya, 30, nepo. Kadwa, that will be my last anniversary with you as your parish priest, nepo. Kasi by May kanita, magumpisa po inke kaming reshuffle. Anyapin, we will have a big bang next year on the 30th anniversary of the parish.
Nyapin po, yang simpli yamu, kaibat na po ning misa, atin pong makasadyang merienda. Ne po. Ating merienda kanyan keni po king katamong rap ng parish hall, kinonvert tayong balamo food court. Ne po, ating kanyang ken. Nandin po nga abak, ating arroz caldo, ating champurado, ating lelot, ating pong sopas. Nung atin pa pumitagan kareta, may kad makatagal tapag, yan alas 8. So kaibat na po ning misa, etapa mumuli, diretso tapo keta, yung minuli, kulang ya grasya. Ay, talagad mo po, yung Ginoo manatili kaya kayo. At kekan timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan. Berin kaya kong familia, kilagyo ng ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daone, umetana, king kapayapan. Salamat King Dios. Happy anniversary! Magleleta pa mo po. Mag-roll call la mo rin per barangay.